Қала әкімі Мұрат Әйтенов Өтегенов көшесі жалғасының екінші кезеңінде атқарылып жатқан жұмыстарды қадағалау үшін жауаптылармен бірге нысанға барды. Осыған дейін жүктелген міндеттердің орындалуын, жалпы жұмыстардың сапасы мен атқарылуы барысын тексерді. Жоба бойынша жалпы ұзындығы 1,2 шақырым, ені 28 метр. Автомобиль жолында 4 жолақты жүріс бөлігі қарастырылған. Енді көшеде асфальт жабындысын төсеу жұмыстары атқарылып жатыр. Сондай-ақ кестеге сай жаяу жүргіншілер жолы салынып, суағарлар инфрақұрылым жүйелері орнатылуда. Жалпы жұмыстар 70% атқарылған.